Tara guys. Coco Martin. Coco Martin guys. Siya lang mag-shoutout lang ka dito guys ha. Coco Martin, nanapas na. Purot na yung kota. Sige lili. Naragaso, ang isa guys, yahay kay guys. Sige rag ismok-ismok. Ang isa guys, tawa guys, naningkamot na siya guys. Apa mong sigarilyo guys, tawa guys, nabali. Oh, Pobre Kimi. pobre kami guys. Ha? Guys, agit niya guys. Oh, Dami, kikangin guys. oh. Yan ka ang indri guys. Oh. Sa Cagayan guys. Makakita ka kag ginani na hangin. Oh. Ang tawa guys, mga punuan guys. Ang isa guys, wadwad kay guys. Eh para naami pang kwan guys. Ah guys, so. Ah guys, cuy ka na lugar guys. Tawa guys. Oh. Cuy ka na guys. Tara guys, oh, ang putak-putak guys. Lapas sila sa lang katubahan nila guys. Ang isa guys, oh guys. Oh. Sige, cellphone na guys ba. Inana siya guys. Ang isa guys, tawa guys. Mauro na mong kan guys, trabaho guys. Oh, mag-click lang muna guys.